his teeth today. No. Okay, mommy do it. Better not to cry. Bye. Diav los hniav. Mommy muab txoj hlua no ua mommy rho Ab Kuam li kaus hniav, okay? Don't cry. No, don't do that. Open your mouth. I'm doing my homework. I have a home. I have a work. Homework. Yeah. It's already gonna come out. Yeah. So I'm not proud of him. Just my Okay, there. You do by yourself. Koj puas ua tau? You can do it. Laij laib os, yuav tsum yog ua lawm xwb hos na. Wait, mommy. Saib, tsis laib hos. Ho, ho. See? Yeah. Laib, laib tus kaus hniav. Tsis kiag, tsis kiag, tsis quaj, tsis quaj. No, laib tus kaus hniav no, no. Tsis kiag, muab nws kem los soj, nws kem ne, no. Okay, kaw dua, kaw dua, kaw dua. Close your mouth. Tsis kiag, tus kaus hniav, tus kaus hniav tuaj ntev ntev zoo nkauj ncaj na, tuaj ntev ntev ncaj na. Tsis kiag, tsis kiag, tsis kiag. Tom, npaj, npaj. Stop! It's not gonna be the next. Ow! I'm just telling you the things. Those are not. Ow! Those are not. Npau mob, twb tsis mob ne, see, so easy, look. Ub, tus kaus hniav me me no yog ib chim mas coj mus tso lub under pillow na, rau mos sawv los thiaj tau mas nim, okay? Open your mouth. Tsis quaj, tsis quaj, tsis quaj. Tsis quaj, okay. Ne, los kaus hniav os. Saib soj, saib tus kaus hniav soj. Tuav zoo zoo ib chim muab coj mus tso rau lub under pillow thiaj li tomorrow thiaj laib mas nim, okay? Laib tus kaus hniav lawm na. Muab tso koj pliag mommy muab hnab ntim rau, okay? Okay. Koj yuav hais cas? Puas mob? Mob los twb tsis mob soj, open ho. Kaus hniav dam lawm. See, Ab Kuam dam hniav. Tau mommy muab ib daim. See, los los ntshav. Los hniav. His first teeth coming out. Yes. Hnub no yog dab tsi? Hnub no yog lub 10 hli, vas thib 7. Yeah, Ab Kuam lub kaus hniav los. Monday. It's Monday. Monday, 2019, right? Yeah. Ab Kuam lub kaus hniav dam lawm na. Hnub no yog lub vas thib 7 lub 10 hli 2019 na. Ab Kuam tus kaus hniav dam na. Smile, Ab Kuam. Smile. Let me see, let mommy see your teeth. Ub, haib haib os. Yuav tuaj ib tug haib haib no ces kuv tus me tub loj loj ces haib haib, okay. Tsis quaj na. Okay, say bye bye. Bye bye. Ua tsaug, ua tsaug nej los pab saib os. Ua tsaug nej los saib os.